ladak nelitum Amri havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along pen along nangkahumri apot nanglitum aphan kurvangthu, nanglitum aphan ning ingsamlo, choro parlo. Lasi pini ladak nelitum Amri havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along niphai hini pen chengponsi pini an niphai phli, pini ke kapajut arni lo. Lasi kedamtang tarik hini pen nonpu an dak nelitum thangnat akesung akeboi sitame chetongpon pelang, lapen mesen me-et pensi sai angdeng pu sitame nelitum pachunpon longlang. Lasi nangkachepatedun aterang pen sitame mesen me-et pensi non nangchepatedun bomlo. Lapen kedamtang pen le chelangdam pu tame penang abang ke nelitum aterang pu sitame nangkebat aphai aterang ta nangbat-olo. Lasi penang abang ke Amri havar Karbi Riso Nimso Rong Aje abang ke chelangpon memuchotlo pusi nelitum chechinipon chemathapon. Kadokave penang ningkan 2022 aningkan abang ke kadokave terang kep nangchetongponlo. Nanglitum aphan choro parlo. Pini ladak ingdeng thomkep zonal mate longri havar Karbi Riso Nimso Rong Aje penang ingdeng thomkep anlo ladak Rongmanpi aklam kebipon mate katalonpon. Lasi labangso angbong, la katalonpon angbong chuning isi abang ke asap aterang ta kom muchot. Bonsitame menang abang ke labangso aterang abang nangkebat thulo. Pudam anang akimi atum nangkebat thu abang ke nongtham aterang ta dolo, lapen ke Pusari Honghari arong ta akimi manthudetlo. Lasonsi chuning isi abang ke throksi pen nerkep la anat kebat menang abang ke kre-isi an ke aterang nangchetongdunlo. Lapusi labangso aterang along nangchetongdun angbong pen ilitum ning arong meme abang ke ilitum jutang jubat kachinghon along aning arong nangchipidun thu abang ke klirdap aterang helo. Labangli alangtum abang ke Umswai model, pudam anang dhorom leke pudam kali neli, hadak ke Christian sita alanglitum abang ke labangso Karbi ajutang jubat mate deng sumpot, alanglitum ta aning arong nangchipidun thek, nangdengdun thek apot alanglitum aphan ta dengponlo penang abang ke lapen ison sonni ta alanglitum abang ke nong-e ta kelongponlo. Lasi penang abang ta nelitum pini patumi abang ke ar-e abang asap patikuk dukok nangnaklo sita nelitum penang akam abang pichun damlo, bonta me pini abang ke Iru Rangsina Sarpo labangso akumlin ladak do, nanglitum theklongji malom piplang te. Lasi hala alangliphan karcho la kasewa lapen adan adi kipi pen ajok nelitum labangso pini arni abang ke nelitum botor bukan abang ke mephunlo, lasi labangso botor bukan keme along kadokave rat atum ta kelang atum sitame kachepate atum sitame alangtum ning arong bohongsi pini abang ke dopon bomlo. Oh, to jo, ladak penang ningkan 2022 aningkan dak Amri havar along puthot te Karbi Riso Nimso Rong Aje ta kachepate along klam Rongmanpi aklam along. Lasi kedamtang tarik 22 arni pen chenglok pini tarik phli arni an, niphai phli arni an ke dak riso ejang atum pen chepate ponbomlo. Puvoiphit sitame patumi arni abang botor bokan asap kechokche keheno aputhak pen penang an ketikuk dokoklo. Puvoiphit sitame riso ejang atum abang dak terang kep do nangchetongdun. Sitame la terang kep riso ejang atum apor ateng pen non mar ke dak chepate bomlang. Lasi chepate bom aputhak dak non nini pini an ke nithom arni nangplenglo sitame dak non mat ke kedo kethak keklem kedam sitame dak ingsamjin si do non mat ke. Lasi botor mokan keme aputhak pen non chepate bom sitame non chepate pon bomlang. Oh, dak non neli ketheklong abang ke kalanglo. Te neliphan central pensi neliphan dak observer pu hisap si neliphan nangchetoidun. Lasi nelitum aphan bang athom dan nelitum aphan toidun puvoiphit sitame neli riso atum abang ke alangtum ahem akesung dokok pen ajoine alangtum abang puthot amathang arbung api cherap thu nangkoklo. Lasi non ma ke neliphan si te dak la chunchetik jujetet ke langlutdun tha pusi neliphan arpu nangpekanglo. Lasi non neli along along chepate along tin neli humridunbomlo. Lasi chepate neli ason mo-an ke chepate ponbom, neli ketheklong ateng te non ke mesen lang pusi neli atum aphan hani. Lasi labangso Rangsina Sarpo pu nelitum ladak Amri Zonal along kabonai ke lahelo. Abostu abang ke ining kere pule pudamdet seta un abostu abang ke. Athe nelitum mathalo je jutang jubat ba isi kelun kekan pulotangte inut akurusar do-ik nangji. Athe Rangsina Sarpo ke itum Karbi akhei along hako ahut penta itum aphan lun lam kadokave angton itum ik kethan abang lo. Lake ilitum akurusar binong lasi kedamtang ko-an aningkan itum palonbomlo, archubomlo setame kopine arlong echok ma kopine lapuson aphoto bikok si ilitum lapusonsi archubom, lasi nelitum mathalo, lapu abang chokchelo, mane meneng abang ke emena setame akumlin le chithip nang, akumlin along bitan pen kardom si chelon chelon chot pen emena amat ta khei aphan ta asap kapeklang asonlo, lasonsi kamatha pensi nelitum kabonai. Lapen neli labangso akumlin kabonai ke akuru ave lake, neli nohok ta charlile, neli mena si nelitum aphrang neli ke klembom lapen thek. Lapen labang itum patang paka un-edetlo, athe la ni phovet keklem, non ta kreng baka kelang. Pine iroi pen roi ni si apor rangpi pusi itum exact helam unji. Nangli lason selamji pu ningkan ko-an, ningkan ko-an kemang ma nangli la? Kali lake mang abang li aningkan ong-e lang he, mane labangso la cases nangkeklang pu pen abang la along along official thekdunlo setame Rangsina Sarpo pu abang monit atum kabonai komhek. Akurusar aphansi chetene rem nang nak arjan chipibedet, lasi neli laso kamatha masi meneng ke bivek nang. Kedamtang ta palon ponbomlo seta arlong ba kopine photo si bichot. Non abang ke akumlin si nangji pusi mathalo, an zonal asor ta nangkroidunlo, an klemlo, lapulo, neli ahin pen nang. Labangso akumlin nangli kasomse ko-an si ke-ik lang? Ene lake ik-o ke kali he, la komhek posta suri nerkep, sarkep ake dam la. Chek kenam, inghan abang ta nelitum inghan kali lake kagos pen, lake Japan technology pulo he. Labangso anghan pensi kabonai, kot si keseng, dak local anghan ta methang si kabonailo lake. Kenam anghan kali, kevar, bang kevar akam, kevar tang ahormu si kam kapedothu labangso anghan abang ke. Labang Japan technology pusi pu, chikli kethe a-area along ahem kachikim-i anghan lo lake. Lake dak ilitum along ta lo. Lalo. Joike pen. Along lake ilitum nohok ta longlo labangso anghan ke si labangso kacharli aphan si nangthekdun long te kadokave ta labangso anghan bonai thektheji. Joike pen. Nangli labangso anghan kacharli ke dak mana? Kali charlile neli si idea si ke. Lapuson klem te meji mene pu neli aningkan ke-ong pen lason kamatha do. Pine meji ma, chokji ma panon chok. Paka me. Jongsi arve lele, pulote lake ningkan kep ta dam. Ningkan kep ingkoi ta dam. Labangso anghan abang. Selamji aphan kopine medicine nam nang? Laso medicine nam nangnelo ke sob dak emena Karbi Anglong si dothailo, medicine ta anghan ta yat ta lake nohok dam nang. Dak masi longlap. Muthe hala ason theklong te sarpi sarpi oso osa kebi kethi ta thek. Laso anghan sen thek. Hem ta chi-plaster imen nohok tame. Ante laso anghan amen koson nangli? Laso anghan amen abang lake kot lo, kevar tang akot. Osomar ketok abuhi apaper, cartoon ban, lahai lo lake. Akaprek yat ta avelo. Palu. Nangli men abang koson ne? Neli men ke Sarbebe. Nangli rong ke? Neli rong ke Ingsai Langorkhon. Langsung. Abang ke? Biren Singh Timung. Nangli rong ke? Tinalum. Ke labangso me kelap ke penang aningkan nangli si kechengsi kelong pu koson an bak lo? Neli ningkan pining le kechengdun chot lo, ning pining an ningkan kethom ada me kelapdun kelongdun. An pining ta first longdunlo. Dak Rongmanpi along. An si non ta laso me kelap pen ok kemungpi an mungpilo non nelitum abang ke. Lasi non mungponbomlo, non jo char klemponbomlo nelitum abang ke. Lasi nelitum ta aphrang pen ta ako pen ta lason itum me kelap pensi habit haram edam ta koichet ave pu non jat pu non ta la cholap vongvong po an chomung-ipo jatpo jo lasonsi nelitum klemponbom. Neli abang si klemponbom lasonsi. Ante laso amekilap nangli akang ha Diphu Taralangso along ante nangli chepatedun bom? Neli ledundelang. Dak ningkan kethom lo, anta first division longlo. Pining an ningkan kethom neli kelongdun first loklang. An Diphu abang neli ledundelang. La ningkan kethom angbong ta nangli lok ma kelong? Neli loksi longlang. Lapen la nangli ningkan kethom angbong ta nangli loksi longponlo. Laso anong nam nangli ningkan kethom angbong pen ladak Central Committee atum nangthikpipon. Nangthikpipon longponlo. Ko-an lo? Nong-e nangpipon pine hole ason, pine poisa ason nangpipon bomlo, nong-e chelongpon bomlo neli. Lasi non neli kematha abangke, labangso kematha neli keparsidam abang pilo itum. Berthe tang nang pajutang nang. Bangso kelap ame pen. Te, akartut pen, dak pen, itum ke kulit kok muka kok batin pen. Sitame itum ke lasi. Halaso ong pensi. An batin ong ilo. Kok batin ong ilo. Lasi pini sar dokok la dokok. Pinpua bige tin. Te along along chepatedun tame thot pathek si pari chira son ansose kethe along ta nangpathang nang. Neli kong pen koribong, nanglitum aphan nangchemanpo, nangman. Lal, nang. Nanglitum asang osok isi, ayo durung alang bongke alangli lo. Tapi dong nen.